Kunjamatixa aka kamachixa reglamentación ukhamax luqt'ataxixa. Jichhaxa aka transexuales, transgéneros markachirinakarux mä juk'itax k'umiqatäpxipï. Aymaranakan janiw nayra pachanakanxa akax ist'askänti, sasa wayrpirinakapaxa akhamata qhanañcht'anipxaraki. Ley de Identidad de Género kamachixa janiwa wali uñjatakiti provincias markanakanxa, aymara jilatanaka kullakanakaxa sapxiwa. Nayra pachaxa janiwa utjirïkänti chachapura munasiri, ukhamaraki warmipura munasirisa. Sasaw amuyt'awayi Alejandro Quispe jilïr mallku ayllu Sik'i Pacajes tuqita. Qhan arunxa pantjasipxiw, hermano, porque janiw uka ley utjkiti, janirakiw uka aymaranak puras ukham aymaranakan markanakan uka chachapur munasirix utjkiti, ¿no? Anchitkamax uñjataskiwa, janiw utjkiti, hermano. Uksa tuqitxa gobernador Félix Patzi akhamwa arst'awayaraki. Aymar tuqinakan janiw ask nayra utjirïnkänti, seguramente chani quizás uñsti, porque culturanakaxa, creencianakaxa universaljamaxchixay, ¿no es cierto? Entonces, ukanakaxa ratukiraki taqinus contagiistux, ¿no? Pero janiw nayra tiempoxa uka discusión utjkänti, ¿no? Kunjamti, ¿no? Aka naturaleza, kunjamti irpnuqawaykistu ukhamar sartatan, pero jichha tiempoxa mayja discusionnaka utji, ¿no?